kakhulu uyangenela wona umkhosi Nkosi njengoba inkosi yebesuthu beyigubha uhlanganisa amashumi la 60 years yadalwa nga July 17 lesifike sayihalalisela nathi ngoba lakithi July unesigaba lesikhulu njengoba inkosi oBhuza nayo nga 22 July yayidalwa siyeva nekwekuthi nase South Africa na Nelson Mandela naye nga 18 July naye bekadalwa kuzozawe inyanga vele ibonakala kwekuthi banyenti laba lebebadalwa kule nyanga nayo inkosi sayihalalisela kakhulu egameni lendlovukazi nahulumende nesive sonke seMswati cha ube muhle nemkhosi webesuthu waba muhle bawugisa kahle wabonakala uzahawu vele bawulungiselele muhle sibili ekusolokubhoke bo COVID sekude kuhlangana lokunjengaloku bekuqala nje ukuthi kube uhlangana lokunjena kubusa nesive sibe sikhulu besiphumile nesive ngetinkani kuyawusekela umkhosi wenkosi abonala kwekuthi vele kuhle sive sibambisene nahulumende sisebenzela omkhulu umsebenzi kunale besuthwini kuwenda lo msebenzi waba mhle kakhulu kwathi ke nase kwengqile lo msebenzi sase sisawuvusela inkosini njengoba inkosi iphindze ibe nesigodlo semasiko la khona kujwa khona onke amasiko ngulapho khona nathi sathile hawu singeke sihambe singakavuseli khona kutokwathi ukuthi konke netinyanyo letikhona lapha nathi sitofike sivusele nguloko lesingakubika ukuthi sihambe kahle bekunene siyabonga